Diphu Lumding kacheleng atovar kilometer 13 ahavar keparlo kepaphe hup angkang kosonsi rong rup kachepaklar, biri bitung kachepangcho, rat pangri, government saikhi atum ason development scheme nangkepale ateng pen ketang ketangte kelang chari, lo kacharli kachepachihung, ove kimi atum ra kehormu pen kachepahelo lapen arta plengple ako pen penan kedo piso ke-en atum aphan kekhang ponji aphan pu matha parsik ponsi kedamtang 2023 aningkan Phaikuni niphai 17 arni Sikari Bey Village Development Committee parjaponlo. Labangso committee Phaikuni niphai 17 arni an ningkan isi arta nangchoksi Sikari Bey arong Langbanjar pathu aklam along ketalon pon. Adap porphai 8 ra chitim apor pen SVDC alama pangjar pon. Bangso aphi SVDC a committee ningkan isi kechok apharman him kedok mate cake ingthan ponsi SVDC amaiphu Samson Singh Bey mei kachari pon along kongchunbang Sar Tokbi pensi alohi kepachini apor en pon. Bangso SVDC arta ningkan isi kechok ketalon amei along alohi aman peng pen Vophong asar Longsing Bey, Sarkari Gaonbura Longki Bey, Sarkari Gaonbura Prabhat Chandra Terang, UPYO pen Jensing Ronghang, Gaonbura Dhansing Bey, Larsing Inghi, Sarthe Inghi lapen Lumbajong Youth Team pen Thengbeng Ingleng, Enjoy Tisso lapen kaprek kaprek cheroktok arat atum chetongdunsi mesen pen jaimek pachun pon. News report, Karbi Anglong Live.